A freestyle like how we inna yuh studio now. Yuh hear dat? Feel the energy. Dino, nuff time wi feel dark out, like when she know seh him deh inna dark room. Worse mi mommy pass out, and wi have a one ting dawg weh wi carry all bout. Cause people nuh have no love. When wi look inna dem heart, my dawg, wi see pure grudge. Heart tough like stone love. Wi want yuh listen to di verse and di chorus. Yeah, my dawg, and a nuh mi alone go through di pain, strap wid mi crew. Mi haffi cross nuff danger zone. Beg unu please nuh call mi phone, cause Three, two, one, team, three, two, one, team. Blessed love to all, so I'm in downtown Kingston. Yuh know we're preparing for the river trip for the team members. So I'm on the road literally getting some stuff, getting some fish, some chicken, you know, to go and take on the river trip with my team tomorrow. So I'm downtown Kingston, heading towards the meat shop, you know, heading to the meat shop to get some meat and some things for the team and some seasoning as well, to get some seasoning to take on the journey tomorrow, tomorrow, tomorrow. So blessed up to all. Remember, thank you for all for watching. You know, remember, don't forget to subscribe. Hello. Hi. What, man, need some prayer. Amen. I need some prayer. Morning, morning. Oh, see, I get the morning blessings there. Bless the Lord. Bless the Lord. Amen. Amen. Give me some morning blessing now. Lord Jesus. Give me some morning blessing. Let me close my eyes. Quick and fast. Father God, we glorify and magnify thee. There is none like you, Lord God. We put our son before you, God. You know him by name, you know him by number. You know everything about him, Lord God. Thank you, Lord God, for keeping him. Thank you for covering him, Lord God. Thank you, Lord God, for what you're doing in his life, Lord God. Let no weapon that form against him prosper, and every tongue that rise up, Lord God. Mighty God, I pray you scatter the enemy, the east, the west, the north, and the south. Mighty God, I pray you find favor. Mighty God, I pray you open doors that was closed, and we tell thanks in Jesus' precious name. Amen. Amen, amen. So you look at that, the morning blessing with the sun glowing. Almighty. So how you doing? I'm fine. This is one of my adopted daughter. Hello, hello, adopted daughter. How are you? What's your name? Kino. Katie. I'm Kino. Nice to meet you. I don't know if you hear about Kino. Kino is one that deal with the community, does like outreach, help needy persons, build house and show the person and build house and support. That's nice. Yes, so yeah, my adopted sister then. All right. All right. All right, so I don't hear say that now? Yeah, work over that side over this. Oh. Department of Correctional Services. Okay. And my license a go renew now as well, so I'm gonna get some chicken and fish go. Mine, Kino, tell mi seh yuh lost my number again. Alright, let me check it first. 812-9015. Wait, 'cause mi nuh lost it, you know. Yes. Type it in and save it in there. Hello. You come right in at the movie star limelight, you know. That's Tamika, yeah. This is Tamika. She's a gym instructor. This is my friend Kino. He helps Kino, that's my brother name. And all of that. So you can talk to Kino. I got your brother name? Yeah. So I am your brother too. Kino. Kino. Okino. I am Akino. Akino. Oh. Yeah. So if you need somebody to exercise and stuff, this is her. So where's your gym located? We just do some workout. I facilitate staff members at DCS. Where's that? Department of Correctional Services, the head office. Okay, over there. So, yeah. As you can see, mi is a youth, mi try to work out. I'm play football, you know, and I want to keep my fitness up. So, that's good. So we can come over and get some fitness. Yes, it's 4 to 5. 4 to 5. Any charges? No anything? Charges. Them just come with an ID, valid ID. So you come to Miss Jackson, Tamika Jackson, the fitness instructor. Which is you. Right. You can say keeping well fit though. Trying. Trying. So how much miles you can run it? Well, at this moment, I'm no longer trying to, you know, put amount of stress on my body with running. So I'm doing mostly brisk walking and strength exercise, strength training. Okay, so give yourselves a shout out. Say anyone wanna reach you on your platform like Instagram, Facebook, can give yourselves a shout out. You can reach me at, you know, Tamika Jackson or on TikTok, Lawyer Fitness, hashtag Jackson. So there's Tamika Jackson on Right. IG. You can just look up from Tamika Jackson, right? So is it one spelling? Let's get the spelling. TAMIKA, Jackson, JACKSON. Okay, you're not related to Shericka Jackson? I think so. Oh, so you see, we have Tamika Jackson here. Yes, she's my cousin. Is it? Yes. Saint Mary, Saint Ann, Old True, have the Jackson along that street. True, true, not related? True, true. I've not met her. I've just been told by my father. So big up to Sharika. Di fitness inna di blood long time. So see deh, so mi meet di famous cousin. Yuh know, she di famous cousin. Never get fi meet Sherika Jackson, so mi meet di cousin. Sherika, babe, mi meet yuh cousin. Mi never meet yuh. Alright, big up Sherika. Alright then. Yeah. Look like yuh can run too, man. No, I stop. Mi run, but I'm a more endurance trainer. Okay, go on YouTube. Let me show you. Let me show you my program. Okay, go on YouTube. Yeah. Yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Because Jah Jah we love, and Jah Jah we praise, and every night and day, every night and day, continue pray. Because Jah Jah we love, you know, our roots and culture, like ancient days, when people have good ways, no one treated like a slave, or the problem or contain. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem Yes, I'm just walking along the waterfront, you know, going headed towards the fish place to get the fish, and then after, I'm gonna get the chicken. After I get the chicken, we get the ground seasoning and all the stuff and prepare for tomorrow, 'cause apparently we're gonna cook on the river. Yeah, so that will be lovely cooking on the river. So today we're just preparing everything we're gonna get to go on the river, do the big cooking. You know, as you can see, it's a lovely weather today. The water is not rough. As you can see, we're downtown at the seafront, waterfront. So down here is where you walk to go and get your fishes, right? So, and you have the new hotel, The Rock. So that's a good idea. Dem have a hotel right in front the seafront, and you have Gloria's over there where you get your food as well too, and everything. So this is just part of the journey to go get some fishes, and then now we can head on the road. 'Cause so we're gonna go Spanish Town today. Gonna meet up with Chris and for Youth on the Rise Studio. So I guess Chris doing Youth on the Rise Studio today. So we're gonna be in Spanish Town today, you know, with the Youth on the Rise production. You know, the studio is gonna get fixed up and things. So I'm grabbing these stuff first before we get a chance to head out. So stay tuned on the journey. You're gonna see what's going on. So as you can see, downtown is lovely with all the buildings dem and everything. You know, it's very nice, very nice. Up here downtown. remember. Leroy round so. Kino. Yeah. Kino mi name. Kino. Alright. Yuh see? Actually, grow out a side. Yeah. Alright, him seh wi grow out a side, yuh know. But yuh dem live a foreign. Yeah. Well, I guess what yuh live a foreign. A Jamaica, mi live like yuh. Fi him man a live a foreign, but him gwaan like a foreigner. Oh. Yuh know, so mi suppose to can come here and get all some free box of fish. Anything mi want free, right? Because him grow yuh mother. Alright. So today mi nah pay no money. Mi want a box of fish. Yuh cousin round deh so, Leroy. Yeah. So mi nah, Leroy! Eh? Yeah. Yeah. Kino this man, Tweet Sound. Christmas when wi start, alright? Christmas. How Leroy deh? So how yuh memba my face? I mean, yuh probably nuh see mi from mi a likkle bwoy. I know. Sometimes yuh can mek out some man and know some man. Yeah. And all right, mek out some a dem. Yeah. See weh mi deh? Yeah. Mek out yuh fi yuh reach at some man and I look fi yuh, man. Who yuh seh, Tweet or Mikey? Tweet. Tweet. Mi know Mikey, but mi know Tweet. Okay. Alright. What your name? Owen. Owen. Yeah, man. Mi see him inna di yard cross di road. Okay. I live on the next side. Yeah. 'Cause mi used to come inna di yard, come trouble di costume dem, don't it? Right. So wi do di coolie dance. Alright. Aye. Di good thing is, 'cause nuff people see mi and dem remember mi, yuh know. I seh it go, man. I seh it go. But yuh have good memory. Yeah, man. Definitely have good memory. 'Cause some fish mi come get still. 'Cause wi a go pon one river trip tomorrow. Come get di scale one. Di scale one. Yuh can go in and go look weh yuh want. Go in there. Go in and go look weh yuh want. Alright, 'cause mi tell him seh mi nah pay, yuh know, because him do it, so mi can't pay today. Go in there. Yeah. So today, yes, today, guys, wi get a free box of fish from Uncle. See there? Nah pay. Bless. Leroy. Problem, sir. Weh Leroy deh? I mean, him problem child, though. Yeah, yeah, yeah. Oh, see, man. Wah gwaan? A yuh deh a call, yuh know? Like yuh still asleep, yuh know. Yo, mi call yuh. Still now, yo. Yeah, mi call yuh early. And then mi show mi di up on di road and thing. Up and down. Yeah. $975. Good with that? Hey. 'Cause from mi see yuh come in, mi see yuh look pon mi like yuh seh, yeah, watch your vlogs. Like yuh seh, yuh been know him face, yuh know. But I wait fi hear yuh seh. Okay. I was waiting fi hear yuh seh something. Okay. Give yuhself a shout out. Hi, I'm Tanisha. Well, I was watching Kino vlogs. Subscribe to Kino. Yeah. So you always watching, right? Yeah, I always do. Alright, thank you so much for watching, bro. In Jamaica. Yuh know, like, mi know di thing go, yuh know, Unruly, yuh see mi, Gaza for life. Addi, free world boss, right now. Gaza, straight. Don't even laugh, eh. Don't even laugh. Yeah, man. Yeah. That means mi nuh want so much then. Not too much. Yeah. Half back. Yeah. Yeah. If they are someone, they can't wear it. Rasta. Yeah. Alright then, yeah. Hey, you know. You still should watch me. You know, mi nuh really like, yuh see? Yeah. Like di straight girl dem weh. Yuh know, mi like real woman. Yuh have some woman that just play di thing. Yeah. Nah come straight. Yeah, and tap it up on di line. One thing straight. Yeah. Straight. Yeah, yuh see my line. Straight. You can sing? Kino Live, I like it. Kino Live, I like di thing. It's on, man. On, man. You can sing? Man, yuh know, we give dem a Give dem something there now. See mi a seh up to di time, yuh know, big up di teacher. Yuh see mi? Yeah, come on. Yuh know, I make too much noise in here. Can I come outside? Alright, yeah. Come here. Give a piece. See DJ there. See mi a seh, now big up Vybz Kartel, di teacher. Whistle. Yeah, mi a seh, you look like a luxury doll, like 500,000, 1 million. You make gyal want hide under camouflage. Star in a movie, your booty a bounce with a melody. Oh God, even the kids have to sing along. No gyal, yuh a gwaan too bad, no girl, gi mi raw. star in a movie. Mi dolly, mi dolly, mi dolly, mi dolly, mi dolly, mi dolly, mi dolly. Gaza for life. Gaza for life. Straight. Big up yuhself. Are yuh a Vybz Kartel man? Yeah. Yeah, di man sound like Vybz Kartel. Yes, yes. A sound like a Vybz Kartel song dat. Yeah. Yuh see mi? Straight representing. Yeah, I mean, I give dem a next one. Yeah. I give dem a next one. Watch out now. One of di girl at di go-go club. Yeah. Inna di go-go club, God know. Dis a fi di gyal inna di massage parlor, yuh know. No gyal never, no bwoy never tell yuh dis yet, baby, mi love yuh. Just tek off yuh something now. Gyal, oh, yuh love sex. Sit down pon something weh yuh like so much. Or yuh waan back it up like a truck. She nuh want no missionary style, yuh know. Bend over now, bend over now. Up inna yuh acre di bulldozer go. Gaza. Gaza, big up yuhself. Straight. Gaza. Aye. Big bad artist, Ike, yuh know? Yeah. Ike. Yeah. Dem fi know mi, I know mi, I know seh mi di Ras Name. Alright then. Yeah, real deal. Yuh see it? See it? Yeah. Give dem long time we have it. Quick and fast. Seh Jah Jah we love, Jah Jah we praise, every night and day. Continue pray, Jah Jah we love, Jah Jah we pray, every night and day. Continue pray, I see some fight we so long in life. Hypocrite and parasite, they shall stumble by the way. What about that all in the faith? Just to go to Zion Gate. Yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Because Jah Jah we love, and Jah Jah we praise, and every night and day. Every night and day. Continue pray. Because Jah Jah we love, yuh know, our roots and culture like ancient days, when people have good ways, no one treated like a slave, or the problem are contained with love container. And preachers preach your love, no put no one else but Father above, and give thanks for the life you're living with the blessed love in your heart. You surely should be giving, yeah, a peaceful life. We don't want no fuss and fight. So dem consider now what we living for is love and harmony. We don't want to take our lives, and we don't want to. Jeez. Big up yuhself, man. Straight. Up top to the world. Talents, youth with talents, youth with talents. Big up yuhself, General. Mount Strength. Yeah, man, Ike, more love, yuh know. Ike. Hear that? No low key. Yeah, so mi get di fish. Now mi a get di chicken. Yeah, so mi get di fish already. So now I'm gonna get di chicken. Go with di fish. Well, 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 well. Yeah, blessed to all, blessed to all. So yeah, so I get all di stuff dem that we're gonna need. I get di meat, I get di fish, I get di chicken. We got all di stuff dem that we're gonna need for di river tomorrow. So it's all about going on the journey now, you know, to go meet up Chris Muslis into Spanish Town. You know, and Youth on the Rise. We're going to Youth on the Rise, you know, so 'cause today Chris is helping them out and renovating the studio. You know, building up the studio and thing, you know, everything, building up the studio and thing. So, yeah, man, so I'm still going to Spanish Town right now, you know, so we're taking the journey, you know. Yeah, man, so blessings to all the Youth on the Rise. We're on our way right now on the journey to Spanish Town. So please don't forget to like if you haven't liked. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. So thank you and everyone that subscribe to Key and Life in Jamaica. It's much love. Blessings to my motherland, Mama Africa, you know. Blessed love to all. See? Aye. Aye. Chip up. Kino, innit? Ah, Kish. Yeah. Ah, cool, huh? All is well. Chill, man. Cool, man. Yeah. All is well. Love, love, my father, you know. Cool, huh? What kind dem there? So forward, my father quick step on the road, you know, and fix him up. Go and buy the material then. Yeah. Dawg, as soon as dem come, man, and the is the painter, you know, so. Yeah, man. Yeah, we start with the painting and thing, you know. Yeah, yeah. Get the thing up. The man a hand full of talent, you know, so when the thing come up, craft and everything, you know. If we who can sing, must can do something in JA, you know. Which is right. Yeah. Jamaican is very full of talent. A lot, a lot. Yeah, a lot of talent. Really impressed, you know. Yeah. Kish my. Yeah, man. Man like Kish. Kish, Kish my world. Kish my world. Yeah, man. Kenya. Yeah, we here with the general from Kenya, you know. Happy to be here with the general from Kenya, you see. I'm African too, you know. Yeah. You see, but mi just born in Jamaica. You see? Yeah, but mi African. That mi want people to know. How was that player? Chipo? Yeah, Chipo that. You know the game, you know. So we know it. We can't go copyright that. Alright, so blessed love, we are reaching Spade Town. We have one Chipo that. Youth on the rise, you know the thing go. Yes, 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 yes. 50. That is it, man. Live close by around here? Yeah, man, mi live right down Square Road. How far that from here? Down island. Not far, yeah? Train line. Right at train line. On train line. Yeah. So yuh want show the community where yuh come from so the viewers dem can see? Yeah, well, go over there, man. Yeah, man, yuh done know the thing go. Big up that shop fi mi deh, father. Yes. Yeah. Weh yuh seh, like this? Save Right Wholesale. How are you? Yeah, man. A the manager this, owner, Save Right Wholesale. Go big up yuh shop, then show wah gwaan inna yuh shop, yuh know, so the people dem can find the shop. Yeah, we have inna yuh shop. Good. Okay, it's a wholesale. Yes, man. Okay, so it's a wholesale shop. Which part it is? Where it located? Oh, 10 Oxford Road inna Spanish Town. Get the best deal inna meat, grocery. Right, so we get 50% off everything. It discounted already, man. It discounted already. Yes, sir. All right, and this is affordable. Everybody can come. Very, very affordable. See, you have the list board there with everything. See mi, you know, and with the I name. Oh, Ian. Ian. My name is Ian, you know. So a long time we have a business around here. Long, long time, man. About 20 years, you know. 20 years. Yes, man. Okay. Moving across over there, building over there. A building over build up. Okay, moving over there. Business going on well, man. Yes, man. Business going on well, man. I like that, man. So, moving up. Definitely. Right? You're moving from here and moving up. It's greatness, man. And see it there. Save Right Wholesale. Can't miss it. If yuh don't want to save a penny, yuh have to come right here, right? Alright, so we give thanks. Save Right Wholesale. Bless up. Bless you, General. At Save Right Wholesale. Never miss it. Save Right Wholesale. Yes. Yeah. Godfather Wholesale, yeah. Yeah. That is it. So if yuh don't want to spend too much, yuh just come right here. Right here, right here. Alright. Reasonable. If yuh feel like yuh nah buy chicken worth 300, yuh come and get for 200. Right there. Right here. Yes, sir. So yuh have to come to the Save Right Wholesale. I remember over there, so Bashco too, you know. Store that give you more. Look funny. Casco to Bashco. Bashco to, hey. I remember Casco it name, you know, it turn into Bashco. That's the business bus park across the road there, so. There you go, JUTC bus park, same way, so far from the yard, you see. Yeah. And the road, what the road name? Oxford Road. Oxford Road. Yeah, boy. And this here out to, what is the name again? Train line. Train line. No, the main road. The highway, the road. The highway. Spanish Town also. This is the good side of Spanish Town or the bad side? Well, dem seh bad, you know, but, you know. Yeah. So round here weh yuh born and grow, Chico? Yeah, man. Okay. Good place, same way, yuh see? Yeah. I don't know. As people seh, people know who I do something, but you know, we know, we No, music. Music we a deal with, you see? Music is the way, man. Music is the way. Love. You see, man? Oh, God. Yeah. Hey, yeah. One link, one link. Yuh see dat? One link. One link, brother. Seaview and Spanish Town. Yeah. Brother, man, take care of mi. Take care of mi. Yuh see dat? A di one link, man. Yeah, man. Well, Jesse must be up on the engine. Oh? One of the artist name. And him did a link. Yeah. Yeah, man. When we call him, I'm looking for. Yeah, man. Shout out to him. Come on the block. Nah, deal with something, so I do out a DJ. Oh, I do out a, yeah. All right, do it. So we a do a walk, we a do a walk, yuh know, so we a go. Yeah, man, up top. Yeah. I mean, clean up. All right. Spanish Town. Straight. What yuh talk about? Spanish Town and Seaview. All right, one link. Yeah. Spanish Town. So this is the train track. So we deh along the line and the train track, we deh in Spanish Town. So Chipper Dan, so round here is where you grew up, right? Yeah, but the whole place a cool place, isn't it? Dino, you also as well, round here is where you grew up. Right, same place. Come like a brother, yuh know, but what? We are different mother and father still, but we grow together, so we seh brother. Yeah. Yeah, that is it. So, brother. Chippo, so what are some of the changes that you want to see in your community? Well, yeah, help mi people dem, yuh know, and mek dem mek di community look more better, tek down some a di ting dem, dat a one a di ting dem. Yuh see? Yeah, yeah, man. Yuh done know di ting go. Have to tek nothing to something, yuh see it? So, yeah, yeah. That's how we deh fi now, yuh see it? So yuh mek it in music. Dat a big one a your vision. Yes, I, fi help di people dem, yuh see mi? And fi help others, yuh see? Yeah, yeah, yeah. 'Cause that's the vision we want, yuh know, 'cause we want when somebody reach a heights, dem can come back to the community and help out back where dem from. Dat a my dream still, man. Dat a my priority, yuh see it? Yeah, yeah. Something weh mi tell God seh mi want, yuh see it? Music, yuh see mi? Right. Mi exit out a yard here, so we a go towards now, man. Big house. Yeah. Yuh see it? Right here, so we used to play football over a ball field over there, so. Yeah. But now, we a generate the thing. Yes, sir. Rearrange, yuh know? So, Chippo, mi hear seh, bro, your mommy pass out inna the song. No joke, man. Seh, yeah, your mommy pass away? Yeah, man, I realize, man, yuh know. Yeah, man, I realize, my mama pass, man. So, if yuh don't mind, mi ask, how long now she pass away? 3 years ago now. 3 years ago. 3 years ago, yeah. I'm really sorry fi hear that, yuh know. Really, really sorry fi hear that because, yuh know, that's mommy. Yuh know, that's really, really mommy. Miss mommy, yuh know. Yeah. So I guess she's watching over you, yuh know? Yeah, so mi live still, yuh see mi? Oh, it's a Chippo spot. Chippo spot, yuh see it? Yeah, man. Likkle bike, yuh see it? Want fix up back, but yuh know I go. Yeah, yeah. So this is where Chippo reside, yuh know? I said, mi can, so this is where we want fi understand where the youths dem really situation where dem a live on a daily base and why dem want fi mek it out of where dem from, yuh know? And since mi walk in here, as mi see the situation, watch it, watch it. As mi walk in here, as I can see, if yuh can see the goosebumps dem pon mi hand, yuh know, it's no joke. If yuh can see the goosebumps pon mi hand, fi realize how the youths dem a live. Mother, yeah. Mother, yuh see mi? All of these. Maxine Boot, yuh see mi? Greatest, yuh see mi? Always and forever in our heart. Try mi da try fi catch up here and broke here, so, 'cause mi never want fi broke no time, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man. They are preserving, remember, yuh know. Yeah. Still have picture same way. Yeah, man, remember, mi love yuh same way. That is it, yuh see. Of course. Right there, man. And viewers, so as I seh, unu always see the youths dem, unu see dem on the outside, unu see dem a freestyle, a whole a vibes, but unu never know what dem youth dem a feel inside, yuh know, the city. The situation. Light in there? Yeah, man, but yuh go put it up. Yeah. From mi deh go walk with all my light. Yeah. Alright, what up, put up this up yesterday. Yeah, man, yeah, so mi rest, yuh see mi? Chippo rest spot, yuh see it? Yeah. Yeah, man. So this is Chippo rest spot, viewers, as you can see. So these are the things now we know seh, yeah, the people dem will more connect with Chippo because, as I can see, the situation how the youth a live. Inna one room right there so by itself, right? Darkness, man, that is it, man. One room this by itself, and him alone deh yah, yuh know, as yuh can see. Even likkle leakage and dem likkle ting dem. A morning time, mi know when yuh wake up or sometime when yuh in and yuh look up inna yuh ceiling, mi know yuh a pree greatness because yuh want di way out. Yuh see mi? And mi really appreciate yuh bringing mi round yah and can show mi seh, Kino, a this a di life mi a live, because some people see mi and dem always a, dem like di talent, yuh know, but what's behind di talent? Yuh see mi? This is what deh behind di talent weh di youths dem a face. Fight, we all haffi fight fi weh we want, yuh know, yuh see mi? Yeah, man, and yuh know seh inna life, that alone, yuh see mi? That plus fight, bredda. Yuh see mi? So, like, your mommy pass away, a yuh and her did live here? Yeah, man. We did live round pon that side deh, but yuh see, she did deh inna that room, yuh see mi? So mi just come stay inna that one, yuh see mi? Stay inna that one, yeah. Yeah, man. Stay inna that one. So, come to your daddy. Is your daddy alive still? Father dead too, man. See mi? Oh, he pass away too? Yeah, man. Still a picture a dem same way, yuh see? Father this, yuh see mi? Sure, sure. Yeah, man. We all live, man. Yeah. Youth. Full thing, yuh know. So yuh go still a part a life, yuh know. Mi understand life, yuh see it, to di fullest. Yuh see mi? No, so none a we nuh come yah fi stay, yuh see mi? Yeah. So a just yuh alone right now? Yeah, 'cause mi sister dem own, deh wid dem, yuh know? Yeah. Go up on dem own, yuh see mi? So yuh know di ting come down to good and alone, yuh see? Go up di ting, yuh see it? Yeah, man. Chip, chip, chip. So di viewers dem can understand. People want to follow di ting same way, yuh see mi? And help mi out inna a way, yuh get mi a seh? Yeah, yeah. Subscribe, help mi out wid mi music, and nuh fi give mi nothing fi that. Yeah. Just want to look pon mi ting, yuh see mi? I know seh what they say deh, yuh see mi? Yes, yes, yes. Give mi strength, peeps, yuh see? No, I don't. Yes, viewers, as mi a seh, mi want to give di youth di strength, as yuh can see, 'cause a lot a unu see him pon Christmas list, and when yuh see him, and yuh a DJ, a pure Chippo Don, Chippo Don, Chippo Don, a pure comment, a fire, pull up, this, that. But there is something else behind the talent. You understand? And it's not the music now, it's the lifestyle, how the youth a live. Yeah. When yuh see him get up a morning time and yuh see the face pon the camera and yuh feel like seh all is well. Yeah. Yuh see mi? This is Chippo Don place and this is how him a live. Yuh understand? Inna one room yah so. In here so him now lose him mother and lose him father. Yuh see mi? So right now, a him alone right now a tek on the world. Young youth same way, yuh know, and the guidance weh a lot of us woulda want our mommy and our daddy run the same way and see the success. But mi know seh dem a watch over yuh, yuh know, and a hope for the greatness. Yes, sir. Yuh know, see mi? Chippo Don fan, no shield pon it. As mi a seh, the youth. I tell yuh seh I drop out last week, I broke. I go there, what? Seh go. Seh go, man. Yuh see mi? Chippo Don, see seh yuh a go through it, youth. And mi a ask the viewers dem, go and subscribe, yuh know, to Chippo Don in YouTube. Please follow him music, yuh know. And if, yeah, Chippo Don, put yuh number pon this. Tell dem yuh number if anybody want reach yuh. Yuh know, dem can call if dem want. If dem want call him, reason wid him, 'cause see the situation now weh the youth a go through, yuh know. Mek the whole a we a family, yuh know, just come together, see mi, call the youth, reason wid him, give him some guidance, yuh know, any way unu can help him. Some knowledge, give him some tips pon some way. As yuh can see, a him alone deh. See it, I see it, man. Seh it out, man. Yeah, man. 1876, yuh see mi? 778 1963, yuh see mi? Yeah. 776, no, 778. Bro, yeah. See that? 778 1963. Yeah, man. Never miss, yuh see mi? So that's one Chippo. One Chippo, please, yuh go on. Yeah, man. Yeah. You see it? Yeah. Alright, so please go and check him out, yuh know. Please give him a call, yuh know, reason wid him. Yeah, as mi can seh, the youth dem need guidance, and as I say, a man without a mother and a father, dem need guidance, dem need the support in any way unu can, yuh know. As yuh can see the youth situation right here, yuh know. Dream, the youth a dream fi see something better right now a come out of all of this, yuh know. Dream, the youth a dream. Dream, the youth a dream. As yuh can see the situation, how the youth is living. Yeah, different still. See the song when sing, man, nuff time fi dark out. Dem don't even know. Sometimes yuh know the situation still, man, but sometimes we just have to do the right thing. Right now, mi a talk, watch it. Goosebumps too. Now, mi tell yuh seh, mi walk inna the yard, man. Yeah, man. And the man seh, "Kino, mi this here," so yuh see mi? The goosebumps. Just want to just tek that music deh serious. That song deh. Tek Chippo Don music dem serious, 'cause what? Man sing some song, him nuh might know seh, yo, people love it, yuh know, but mi a tell yuh. Mi listen to it and mi record him and mi a tell him seh, yo, dat song deh, a it. Even though wi didn't even record dat deh song deh, fi sure, yo. Yeah, yeah, yeah. Dat song deh, just look out for it, man. Yes, I. Listen to di words dem weh him a seh inna it. Yeah. True, true. That is it. True, true. 'Cause mi a seh, di struggle is real, yuh understand? Di struggle is even real. And when yuh can see di situation, how di youths a live, don't feel like seh it's a joke thing, yuh know? Don't feel like it's a joke thing. Man, so this is Chippo situation, yuh understand? And reach out, help a youth, help a youth rise, yuh know? Yes, Chippo. Yuh know? Now mi know and now mi feel di struggle, yuh know? Yeah, man. This a YouTube, yuh see mi? One Chippo Dan, as unu can see, yuh see it? So this a di YouTube. Yeah, man. Chippo Dan. One. TikTok, weh yuh call it? IG, same thing. One. Number one Chippo Dan, yuh see mi? Please, please check out, man, yuh see mi? Yeah, man, any top producer, anybody weh a watch, man, call di youth, man. Dino 45. Dino 45, same way. Weh yuh see weh Dino a start from, yuh can see weh Dino a shoot from. No. Yuh know? Right, on di good side. Yeah, yeah. This is inside, yuh know, Spanish Town, di youths dem deh a fight di struggle pon a daily, yuh know. Di youths dem deh a struggle. Yes, a big house, yuh see mi? Yeah, man, over deh so youth dem play ball and stuff, yuh see mi? Oh, a weh deh here so? That's a one church. Oh, one church. Okay. Right inna so one church spot this? Yeah, man, yes, sir. So that's a one church. Oh, and yuh inna so what? Pickney dem play ball. Pickney dem play ball. Oh, go deh so. Yes, sir. Big man ball field, as when mi seh it, a fix up, man. Just through weh a do, fix up di place too. Yeah. Same way. Deh so yuh see house a build, deh so wi used to play football. But di house a build now? Yeah. Oh, so that's a football field now? Yeah, so wi have a local spot deh too. When time di house finish build, yeah, wi have a FIFA field, yuh know? Alright, sure. Yeah, man. Yes, so now when wi a go a DJ Con, yes, so wow. Oh, yes, a di walk. DJ Con. But inna di night, dem place a dark. Dark, but done know wi know di ground same way, so it nuh come like nothing to wi. Wi nuh have no fear or nothing, 'cause what? Wi already know seh wi good and everything ready. So. So right now di violence round here seh it cease, right? Well, violence kinda cease in a way, yuh know, but yuh done know every youth have a ignorant spirit. Same here. So matter if yuh out a road or if dem spirit nuh tek yuh, dem have a bad thing fi seh bout yuh. Yes, yes, so yes. Yuh haffi show dem seh yuh a not what dem think. A just weh wi a do. Yeah, yeah. Yuh know? Right thing. So yuh haffi know wi deh now, really. Wi talk to dem too. Oh. One way this. One way, yeah. Yeah, that's it. Allah. Allah, wi push it. Well, man, well, well, well. Hey, hey, hey. Blessed. Hello. Yes, sir. Manchester United. Yeah, man. Big side. A my side, yuh know. So from my side, I haffi big yuh up. Manchester United straight. Even though wi a struggle this season, but yuh know what, wi can't give up. Yeah, but I nah struggle, yuh know, just di man dem a go and puff still. Like, but it just start. Yeah. Wi done have about five, six match now. Yeah, but wi start off slow. Di struggle deh same way. See, a di leader a lose, yuh know. Yeah. Two side nuh get clip yet, yuh know. Yeah. Get clip. But on my side, that same way, Manchester United. Nah worry about nothing, yuh know. Man U, I seh. Man U, I seh. A years Liverpool, yuh have pressure and dat. A 30 year deh. Before dem win a title. Right. Tell mi something good bout Chippo, Dan. Bout Chippo. Tell mi something good bout him, because mi know seh yuh grow him as well too. Yuh know? Yuh know, yuh never know. Yuh see, a long while mi nuh deh bout di place. I'm gonna see him a do. Yeah. Because music ting weh him a gwaan, Uncle Two seh, mi nah, no disrespect. Him want one promoter weh can big him up more. Yeah. A man weh can big up him ting, because him have some, mi hear some tune weh deh a road deh. And when mi hear fi him, him want a one weh can uplift him ting. Yeah, yeah, yeah. Because yuh, right now, yuh see a bredda, him have him mind, but him cyaan do it. Because him a struggle same way fi find dollars. Yeah, yeah. Yeah, di youth dem a struggle fi find di dollars. And if him nuh have di dollars, him nah go can lift up him. Like him haffi have dollars fi spend fi lift him up, yuh know, and lift up himself too. And him now fi buss him wid a man weh have di dollars. Weh can buss it to a dem. That's why hopefully now with di video dem weh we a do now, it can reach out to people who a watch. Oh, video deh, yeah, man. Yeah, man. Yeah. If a one tune, if it can play, we can go pon di radio and disc jockey pon di radio can big up. Mi tell yuh bout Jenny Jenny already, and mi ting weh yuh hear, yuh know, like, yeah. Yeah, I just do it and mek him, yuh know, him know Jenny. Yeah. Him know Jenny. Mek him do one tune, mek him give Jenny weh can play pon radio and take him a big up more, bredda. Yeah, yeah, yeah. Yeah, it makes sense. I fi do one tune fi give Jenny, mi tell yuh dat. And put her name in it. A 1 year hard now. 1 year hard now, mi tell yuh bout Jenny. Yuh need fi get Jenny. Yeah. But yuh know, but as we a seh, yuh encourage him. So, seh, Jenny, seh, 1 year hard now, mi tell him dat. So di youth dem need di courage, like how yuh encourage him fi do dat. And some Jenny wi buss, Jenny wi buss any youth. Jenny, yeah. Jenny wi buss yuh throat. Jenny, Jenny a reggae Christian, yuh know. Reggae Christian bad gyal, a bad gyal, yeah. Jenny nuh play any tune. Any listen reggae tune. Di Jenny one tune yuh can play pon radio and see dat. Right now, ting a go on still, and mi like how di elder tek into Chippo Dan tune. Yeah. Encourage him how to get him tune worldwide. So big up Jenny Jenny. So, yeah, man. Yes. Couple years from now or later down in the days or, yeah, year or weeks. Hey, Jenny Jenny will get Hey, watch di joke now. Watch di joke. If I want sing over, if I want sing over Carol fi December, I mek Jenny get it and see if him nuh get big up here. Yeah. Alright. Nah go can play pon radio. Alright, Papa. Big up yuhself, yeah? Yeah. Yes. Yeah, because I want go inna hill, but I go tap out a road and check my road. Alright, enjoy yourself. Di Jenny Jenny want sing over Carol, then if I do dat, mek him hear revise. Alright. We know yuh a go hear. Alright. So, Chippo, yeah, I tell yuh seh a relevant advice him a give yuh. Yeah, man. It makes sense, yuh know. Yeah, man, a true. And mi like how di elder look out fi yuh same way. For years him a tell mi dat, man. But true, mi nuh know Jenny Jenny. Yeah. So if anyone a watch this, please send this link to Jenny Jenny. Please tag her and tell her seh di youths on the rise over here, but talent, one Chippo, yuh know, need help same way as unu can see di youth situation. Di youth dem need help. So one by one we can try and help dem. Right here in Spanish Town, yuh know. Yes, sir. Yeah, we have Dino 45 over there, so. One. Magician. Hey, youth, yuh a magician, yuh know. So if yuh have dat and yuh a work wid weh yuh have, imagine put inna di big studio. Eh? Still, have a studio more and big up anyway, still, yuh know. Yeah? Yeah, man. Just want people to know seh, big up Exodus. Okay. Big up Bad Pig too. Yuh done know, if I never him, I never have dat talent, yuh see. Bad Pig. Yeah. KJ Pig, big up yourself. If I never him, I never woulda know seh, yo, I coulda do this. Weh mi a do right now. Mi just go through a while ago. If I never fi Bad Pig, big up. Dawg, trade even a Cold Bump again. Yeah. Another real name dat, bro. Yes, yes. But when time unu have Cold Bumps and show genuineness, yuh know, and show gratitude, show seh unu have a heart same way wid love inna it. Yeah, man. Because unu have feelings. If a some people weh dem heart cold, yuh nuh see Cold Bumps, yuh know. No time. Yuh nuh see no Cold Bumps at all, man. Already, Exactly. Ah, dark out. go back out a DJ Khan, yuh see mi? That is it, man. Yeah. Yuh back pon it, weh yuh call Christmas is a do a great work fi unu. Yeah. Help unu out with that studio as well too. Yeah, man, love everything weh Daddy Chris a do, yuh see it? Yeah. Christmas list, but yuh know mi call him Daddy Chris, yuh know? Aye. Right, yeah. Cause him a do what father will do. Yeah, man, what father will do. Anybody weh yuh see help, a coulda a man or a woman, Yeah, man. Yuh a do what mama or mommy will do. Oh, bro, yeah. And yuh a do what a daddy Yeah, man. will do. Forward there, forward there. Yeah, man. Yeah. Blessed. All is well? Yeah, man, big up yourself, man. You know it good. Yeah, man, give us something good. Super Run Entertainment. Yeah. Yeah. Oh, yeah, videographer. So tell me something, tell me something about Spanish Town and tell me something about weh yuh a gwaan with now inna yuh music. Weh mi a gwaan with? Yeah, inna yuh music. They are, a give all a young artist dem some strength, yuh know. Yeah. Yeah, man. So unu can link up fi unu music video dem, photo shoot. So yuh a di graphics man. Yeah, man. Do all di graphics dem, yuh know. Just follow di social media page dem and yuh see that dem, man. Yuh know, Super Brown Entertainment. Super Brown. Good. Good to do. Alright then, big up yourself. Uncle Mechanic. One Mechanic. Tell dem weh fi find yuh. Tell dem weh fi find yuh. Yeah. Stone and that. See, mi see it, but mi never see it on the video. Stone. This a Stone, the best mechanic in Spanish Town. Yeah. Believe it. Yeah, so that a true? It go so. It go so. Confident and seh, yeah, man, a so it go, man, and mi a the best in town. You know, a Stone that the fly the right across from Bosco and Hill. Yeah. Send me right across from Bosco. Oh, the garage is here, so. Okay, okay. See there, see there, see there. Youths on the rise. Big up yourself, Stone, man. So, deh yah now, we and Kino deh right yah so, right a my place, yuh see it, the Eno 45, right? Yeah. So, deh yah and Chippo done deh pon the ground, so we just a go through some local views and things, yuh see it? So, Yeah. Kino. So this is your headquarters? Yes. Yeah, this is where me and Chippo done record the music. Yeah, man. Yuh see it? Yeah, and take care of the studio first. Yeah, man. Oh, yes, yes, really? My place, yeah, man. Yeah. Alright, so I go on, you know. If you see where the talent a get create from, you know. You know, so we have to see where the talent a get create from. You know where it goes, you know, because the viewers dem, as I said, dem wanna know who is Chippo, what Chippo lifestyle like, you know. Yeah, man, that is it. Yeah, Bino. Chippo done, yuh see mi, big up Kino, same way, yuh see mi, reach out, that is it. Yeah, man. Chop. Yeah, tell the man follow me, tell the man shoot down. Brother. Yeah, man, without a DJ Khan, man, I do some interview thing, you know? A studio this? Yeah, man. Okay. The local thing, you know? But, but wait, but you know, when you start from nothing. Yeah, yes. Man. So you know. Yeah. You start from nothing. So the man dem creative, you know. Yeah, man. This is basically a your room is, yeah, you know. Yeah, man. In a room, the man has set up him little. No, just through the storage, you know. Yes, sir. We send out. Chippo, so this is how we record this song, but the quality dem sound good same way, man. Yeah, man, I do, you know, him deal with dem, yuh see it, brawling, man. So him mix it? Yeah, yeah, man, I him do dem, man. Yeah, deal with it, yeah, man. And him have no side of soundproof, yeah, no, nothing at all, yeah, nothing at all. It, man. You talented, man. Yeah, man. When they on the phone, actually, they on the phone. Dem tell you this, you know. Alright. Take a minute, best thing. 'Cause I just the artist interview now. Chippo done do an interview, so they in the studio, you know, is it? So this is where I'm working from. So see there, there's two box, a headphone here, so. So if you're ready, you can And we call it a mixer. Yeah. Christmas list. Yeah, yeah. Alright. Alright, alright. Jah Jah. Yeah. Dino. Yes, sir. I know I realize how talented you are when it come on to the producing world, because if you show mi seh this you ever work with, when mi hear Chippo done music a jump round there so. Yeah, man. Like it got a big mixing studio. Right out of the big ear. You know? Yeah, seriously, I just this alone you have one small little mixing one. And that's two box. Two box. Alright, just hold on. And the mic that over there so. The straight. That a the stand. The stand. I'm sure we a start from no man. No, no mic stand. Yeah. Look no man. Start the mic. None. Yeah, man. This we a use. Look how it tape up. Build, build, build. Make it. Is it? Yeah, that is it. So we just try work with it until. Yeah, man. No joke, man. Believe in it, man. Yeah, man. Give dem something, give dem a freestyle like how we inna yuh studio now. Yuh hear that? Feel it. Dino, nuff time we feel dark out, like when she know seh him deh inna dark room. Wuss mi mommy pass out, and we have a one thing, dawg, weh we carry all bout. Cause people nuh have no love. When we look inna dem heart, my dawg, we see pure grudge. Heart tough like stone love. We want yuh listen to the verse and the chorus. Yeah. My dawg, a nuh mi alone go through the pain, strap with my crew. Mi haffi cross nuff danger zone. Beg unu please nuh call mi phone, cause Kino home alone. Drink Hennessy till him overdose. Till we eye dem close. Mi drop asleep sometime, mi never know. Yeah, that is it, yuh know, yuh done know thing, cool down, man. So when time yuh hear Chippo Don and yuh hear the music, see the man yah behind all of that, and look where the man dem a record from. Yeah, man, no joke, man. Dino seh inna him room, and him have one. But mi don't even know which year laptop this, but mi a tell yuh seh it weak. There you go. So this is one of the mix dem weh yuh done. Yeah, man. Disaster music. Oh, man, love you, you know that I true. Chippo, that a you. Yeah, man, right here, man. Yeah, hear the truth. Oh, mi feel. Watch out. Fuck love. The girl weh mi love, man, dawg, mek mi heart feel fucked up. Can't believe inna love, it mek mi feel cut up. No love, don't get no love. Think seh she love mi, dawg, but she gone now. Seh she soon come back and she gone now. She gone up a one a her aunt house. 5 o'clock and she gone now. Just come in and she waan start war now. This a love yah drastic. She start war, waan box mi. She just left out a taxi. A tell mi another man a watch mi. Fuck love. The girl weh mi love, my dawg, mek mi heart feel fucked up. Jeez. Yes, youth. Mi nah lie. Now, it's really understanding where the youth dem a try from. You know? So, the viewers dem that's watching, and it's inspirational to unu fi see the youth dem where dem a try from. There's no proper gear here for recording. As you can see, the man dem makeshift a stand with a strainer. Yeah, man. It look like it there from 1940. This is You know, look pon this. The man dem use a rock. And 20. The man dem use a rock wire. Yeah, man. And 2020, man. And rock. Mi tek off the base maker fight, man. We just use the basket, you know. That is it, man. Catch up it, man. Alright, mi fix it up then, mek dem see wah a gwaan. I see you, yes, so we do it. Inna the basket. Inna the basket. Have a cushion, cushion if yuh nuh drop. Believe it, man. You see it? So watch it. So long it tek mi fi set it, yeah, so we do it. You see it? See you. Now I put it talkaphone pon it too. See him, yeah. See all the talkaphone there. Yeah, man. See, I done know the thing set, huh? See all that man dem. So we catch up it. All that talkaphone, all that talkaphone the man dem need. Mi nah lie, dem need everything. But mi like the effort weh I put out. I work with weh I have. You know, so at least when you can say, yo, it's when time when you reach far in life, and you can't get rid of dem thing, you have to keep dem, you know. Yeah, man. Dem have to go in the archive and know seh, yo. Yeah, man, I watch all King Jammy's too, man. We see dog and so, oh, see the day. Alright, and that's where the man start from. Yeah, man. You know? So we just keep it in a good care and thing. So we nuh try to mash up dem or nothing, you know? Yes. We keep dem same way. Same way. History, my friend. Youths of Spanish Town. Alright then, so mek we walk then and Yeah. Go up in, man. We Yes, sir. Go up off side and I want to take Alright. Living room, I play FIFA, you know. Yeah. Man dem play the game. Yes, well, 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 well. You know, so we deh now, and we deh with I Marley. You know, if you see the face, you know with I Marley already. Nuff a unu seh a Sizzla bredda. You know, when you hear the man a spit lyrics and the rhythm sound weh him have, dem a seh a Sizzla bredda. Is him a Sizzla twin? Yeah. You know, that fi sure seh you have the unique talent weh supposed to be worldwide, you know, but the people dem want know who is I Marley, you know? Can walk? Yeah, man. 'Cause you can just, me, we a walk, we just walk weh you know we can. I done know I Marley is just a natural. Yuh know what I mean? A Rasta man who very much natural and meditate clean amongst creation, yuh know. Love people, yuh know what I mean? Share amongst di people dem, yuh know what I mean? I am about caring for di people and bringing good music to di people dem, which will lead dem from stress, frustration, yuh know, and poverty, yuh see it? So this is where I and I really base up on a daily basis to do di music and gather around music, like artists, yuh know what I mean, engineers and stuff like that, yuh know? Yeah. Yeah, so that is what Marley is about, yuh know? Yeah. So how many years now yuh been doing it? First of all, yuh born with it, yuh born doing it? Yeah, it's a inborn thing, yuh know what I mean? Been doing music from primary, but fully doing I-Marley music through high school. Okay. I mean, it start from about, like, grade 9. Start to put paper and pen together, yuh know what I mean? Yeah. Yeah, so from dem time deh wi a do some music, but real professional a it was when time wi leave high school. 2 years after leaving high school, yuh know what I mean? Yeah. Wi get signed with a company called Osiris at di same place yah so inna Spanish Town, Inna Spanish Town. Dela Vega City. Yuh know what I mean? So, yeah. Dela Vega City, where wi get di first contract signed musically, yuh know? Yeah, yeah. Yeah, and inna di camp deh wi did have Nesbeth, Lutan Fyah. Okay. And Jah Mason, yuh know? Yeah, yeah. And Nesbeth is a big music figure as well too, inna di music industry. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. So that means seh yuh been around di talents dem and yuh yuhself is a talent, yuh know, so. Yeah, man, a long time wi a do it because, I mean, I seh, even Chronixx weh yuh see come buss inna reggae music. I and I usually, Chronixx was a youth still was who usually leave high school, come a studio a beg mi fi voice pon him riddim dem, yuh know what I mean? Dat before him buss long time. Before him even first dream fi do Pants Pon Waist. Okay. Yuh know what I mean? So after that now, after high school, him graduate from high school. Yuh know what I mean? About 2 years after him graduate from high school, mi see him back again. Still want mi fi record fi him. See. So mi voice. At di day when mi a go record fi him, a three song mi voice one day fi him, yuh know? Yeah. Yeah, so Chronixx dem know bad is mi, or great is mi in music from a longer while, yuh know what I mean? Naturally, yuh bad. Yuh see mi, I seh mi nah lie, 'cause di way di professionalism weh yuh show when time yuh a perform, yuh know? Yeah. As mi a seh, yuh not a make-up voice or a studio artist weh yuh know seh that's weird. Yuh definitely have stage appearance, stage performance, yuh have di whole a dat. Yuh have everything bout yuh with di music. And di first time when time mi a hear, mi a seh, if dat man yah bad so, how him nuh reach di heights weh him suppose? 'Cause maybe it's not di time yet, yuh know, and that's why Christmas List, yuh know, and D and anybody, me myself, who want try if wi can push yuh as much to give yuh di highlight fi di eyes dem can see. True, true, and wi give thanks fi di whole strength and energy because wi seh a long time wi a do it, but nuff one can give wi di strength, but dem fear a di musical. Dem feel like seh I woulda come take over what dem already have inna di music, yuh see it? Which I and I have such a joy fi music people and music artists and everybody. I and I just want fi get di chance, like any other man who get di chance fairly, yuh know what I mean? Yeah, fi go make good music fi di people dem, because my music is mostly fi do music fi di people dem. Mi nuh really want go rich out a music like some man. Just di message. Yuh know what I mean? Just fi mek di people dem can get di good message where it can lead dem in di rightful direction, yuh know what I mean? So that is my greatest point fi Shug Music, yuh know what I mean? But I and I know seh within di bless weh di Most High bring forward inna di talent and di good music weh I and I go put out forward, wi know seh money a go come forward. Yeah, yeah. Yuh know what I mean? So, as mi seh, it's just to can bring forth di good message to di youths dem, because di youths dem really need di message right now more than even ever. Yeah, yeah. And wi see how dem a suffer inna di battlefield, and wi see what di system doing to dem. Yuh know what I mean? Monetary wise too. Yeah, yuh know what I mean? Yeah. So, I and I really woulda want, if he, as mi seh, monetary, as di money come in di music, I and I have people who really need help inna dem place yah. Yeah, yeah. Yuh know what I mean? Development inna dem place yah, wi need it, yuh know what I mean? As you can see, yuh know, as you can see. Yeah, 'cause yuh see it is a zinc place. A zinc community and board community, yuh see it, so. And dem place yah, wi want set development fi youths. Yeah, 'cause what mi get from yuh, you're a people person. And it's not di first yuh seh it. And mi kinda see di approach, yuh know, 'cause mi kinda see yuh, man, yuh really humble. Yeah, man. Yuh nuh really talk unless if somebody seh, "Hi, Marley." No, because mi kinda notice dat. Di purpose have to be relevant fi talk. Yuh know what I mean? 'Cause wi nuh just want fi talk and talk something weh nuh really relevant to life or can help inna di future or can help a youth. So whatever reasoning wi a base upon it have to be development or something pertaining to righteousness or elevation, yuh know what I mean? Yes, yes. So most of di while I will even more listen to di ones dem weh a talk, yuh know. Yeah, and when I listen, I can correct, and when mi correct, dem woulda seh, "Jah know, Marley, yuh know, so mi not even listen, so mi seh di ting deh." Yes, yes. Because dem nuh meds deep to weh dem a seh, but true, I and I humble and quiet and I observe so much. Yeah. I dig everything. So a just so it go, man. Yeah, and when mi seh, wi just hope, yuh know, we are di percent blessings, yuh know, at least a percent from mi, Christmas Lex and D. Well, anyone that come round and can give it di highlight. A percent. It's a big, big percent fi di I dem coming forward and do weh dem a do, yuh know what I mean? Showing di I dem love and support, so, yuh know, we're grateful for that. Because as wi seh, wi never see no one come over even come try do dem ting, yeah, amongst di youth dem same way, yuh know what I mean? Yes, yes. So wi give thanks fi see di highlight, yuh know what I mean, weh di great talents dem pon di corner a get, yuh know what I mean? Youths on di rise, yuh know what I mean? And Chris a di man weh lead di way, yuh know, so mi coulda be here as well too. Yeah, and as mi seh, Chris now, I don't even know fi show him di great love deh, yuh know what I mean? And di respect deh, and di honor deh weh him supposed to get as a man who travel so far, come down inna Jamaica and find him place in Spanish Town. Yuh know what I mean? So, as I and I seh, and I give thanks because di first day when him come forward, it's like him buck up inna negative ones. Yeah, yeah, yeah. Yuh know what I mean? Yeah. But give thanks to di Almighty who still bring him forward di next day. Never get discouraged, and he's back. Yeah. And this was for a reason. That's why I say. It was, and I and I know seh di reason is fi meet I and I di day. Yes, sir. Because when him come back di next day, yuh know what I mean, is a Empress really carry him to di music place, yuh know what I mean? And him a even seh, bwoy, when him step inna di place, him a seh, "Wow, this look like a di right place mi deh." Yuh know what I mean? Till when time I and I start reason and talk wid him, yuh know what I mean, and sing off a song, it's like di whole a him body full a goosebump and ting. Yes, I. True, man, 'cause di first time mi hear, and but mi a seh, if anybody watching, any disc jockey, any sound selector, any radio, anybody at all, yuh know, I-Marley, very talented, and if yuh nuh want dub plate, jingles, anything at all, when yuh want, yeah, 'cause mi know di hear music, mi a mek him go in and freestyle him best and weh him have. Mi a mek him, if yuh want, yuh can give out yuh contact number if anybody want reach yuh fi dub plate, jingles, or anything at all. Well, yuh done know yuh can find I-Marley contact, yuh know, 529-5201. Which is 876. 876, yuh know what I mean? 529-5201. Yeah. And he's a natural talented I-Marley. Like mi seh, music a di way, yuh know, and he's been spitting out nothing but positivity. Yeah, yuh know, I'm telling yuh, if yuh nuh want dub plate, when him spit, yuh nuh go think seh a Sizzla himself, but it's I-Marley this himself. Yuh know, and more yuh give dem di most conscious song, di song that yuh believe in. We have a new song right now weh it's a positive song, it's a educating song weh, yuh know what I mean? Wi find out seh di youths dem nowadays a seh dem dark, yuh know what I mean? And still a seh dem dunce and these things. But I and I want fi know dem seh, want di youths dem really fi know seh education is the key and is the very much key to success. Yes, true, true. Yuh know what I mean? So if yuh want fi elevate from di slum or anywhere yuh deh, yuh have fi have di education deh, yuh know what I mean? So it doesn't mek yuh try to bring bad message fi di youths dem, fi di youths dem pick up negativity and run wid this negativity bout dunce and all a these things. Yuh know what I mean? 'Cause yuh have kids who literally will take it just like how yuh bring it out. Yuh know, don't even care dem about school again. Kids is like a sponge. Yuh know what I mean? Observing. Observe everything. Yuh know what I mean? So, I and I have a song weh seh, "Learn fi read and a write, and mi nah talk again. Talk to mi likkle son and daughter dem. Tell slave master nuh fi slaughter dem. Can't tek di fire, go fi di water. Learn fi read and a write, and mi nah talk again. Talk to mi likkle son and daughter dem. Tell slave master nuh fi slaughter dem. Can't take the fire, go tell dem things could be much more better than this. Too much pretender, too much actress. Always a preach, but dem nah practice. Dem head a go roll like John the Baptist. And this is I Marley tell dem mi got this. Self-reliance nuh promote slackness. Nah run down the rat dem, 'cause dem can't chop this. Whoa, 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 whoa. So mi seh, learn fi read and a write, and mi nah talk again. Talk to mi likkle son and daughter dem. Tell slave master nuh fi slaughter dem. Can't take the fire, go fi the water. You know what I mean? It's a new song, so yuh done know, as we seh, the message is all about fi uplift the youths dem, elevate dem, educate dem. Yes, sir. You know what I mean? 'Cause we done see what the system a do and weh people a do to dem out there, you know what I mean? Yes, sir. Yes, sir. I am the voice for the youths dem who can't speak for demself. I speak for dem, you know? And give thanks for the Most High who use I and I to do this for dem too, you know? Yes, sir. So give thanks again, you know what I mean? Yeah, man. So we give thanks and we wanna help us help I Marley. Yeah, you know, help the talent dem can put the message out there, because out there for the youths dem, 'cause see the youths dem, yeah, a the future. Him stand up and him a listen to the positiveness. You know, 'cause you like weh you hear, don't it? Come here. Come here. So, you see with football, is that what you wanna become? Footballer. You wanna be a footballer? And when you hear I Marley a DJ the positive song, you like that? Because you think positiveness is the way, right? Yeah. And you too, what you wanna become? I want to be a dancehall artist. Yeah, my name is Dark Rose Music on Instagram. Yeah. Yeah, I live at 16 Oxhead Road. Round a Back Bush, ball we deh a go play now. Yeah, I want to be a footballer and an artist. And you know seh you have I Marley who is an artist, weh same way a inspire the youths dem, you know, so you know him go positive. So you have to keep it as a younger generation, you have to keep it positively, right? Yeah. 'Cause that is the way. 'Cause you hear I Marley a speak the positiveness, so you know seh you have to come with the positiveness, right? Yes, sir. And don't follow wrong direction. So you can DJ now? You have anything new? No, but you want to become it? Yeah. So it's in the process? Yeah. Alright then, so make sure that I'm gonna check back for you. You have to go start work on some music, some little lyrics and some something for yourself. Yeah. You have to start from somewhere fi reach somewhere. We have a great baller, but him just want some likkle focus inna the football thing down there, so just want go a likkle good side. 'Cause him a great baller and got tactics and everything, so if no side want no baller right now, can come at 16 Oxhead Road and come round on the back and ask for a baller, 'cause we is baller ourselves. Yeah. So this a fi unu ball field, right? Yeah, this a our ball field, but we want cut in the grass and cut. I want some iron goal and Oh, so you want some goal and thing. Yeah, they a use dem stone thing. Yeah, mi see. Yeah, him a great baller, but see, great baller down there, so him just want likkle help and dem there. So any side want him, come and see. What your name? Dark Rose Music, my Instagram, my right name is Sheldon Tabana. Sheldon Tabana. Mi like him energy inna him, yeah, mi like him energy. And him nah come here speak fi himself, you know. Him a speak fi the youth dem, just like you seh, fi the people. Him have the love, you know, and hopefully somebody can bless, you know, yeah? Because mi have somebody weh a come down and dem seh dem a go bring some ball. So hopefully dem come down and bring the ball, dem can bring a ball come go in as well too. Yeah. So dem can enjoy himself. Yeah, and we put on league round here once in a month. Every month we try to put on a likkle league. Okay, round here. Yeah. Alright then. Alright, now we'll keep you in contact. Yeah? Yeah, father. Big up yourself. You see that I Marley, so that's why mi a seh, yo, I Marley deh a spit the justice, a speak fi the people dem. The youth dem gravitate and come on and seh, what dem seh dem want? One want do music, one want do football. And mi know seh if I Marley make it inna music right now, you hear weh the youth dem seh dem want round here, so dem want cut and all likkle thing and dem want a goal post. Yeah, man. I Marley can do it now. I mean. You know, but him need unu fi make him that person weh him can reach out and help. Give him the chance. You see mi? So him can man up to the words dem him seh. And we believe in him. Him will do it. I mean, you done know, as mi seh, the mission is about Rastafari, and anything weh Rastafari want we do out of love fi the people, then we ready fi do it. Ready fi do it. You know what I mean? So we just need a chance here inna reggae music where we can elevate ourselves and whole heap of other ones too, you know what I mean? Yes, sir. Because as mi seh, Rasta is fi the people and a love fi the people dem always. Always. You know what I mean? So the youths dem need love, dem need care, dem need elevation inna the community. We ready fi do it fi dem anytime we get the justice, you see it? Yes, sir. Alright, so people, as mi seh, I Marley number, Yuh go see him contact, mi can contact him, yuh know. Yuh can reason wid him if yuh want dubplate, jingles and anything. Help him out wid him future. Yuh see mi a seh, mi could connect CMA through this area. That's why we have the social media. Yeah, mi could do this, man. And mi could give I-Marley strength. I-Marley, as mi seh, mi respect fi di positive energy weh yuh have. Give thanks, man. Yuh know, most righteous, and hopefully this can reach out to a heights where somebody can give yuh a phone call and seh, "Yo, I-Marley, we have a dubplate, we have this, we have something for yuh weh yuh can do same way," yuh know? Yeah, man. And him located same way, him closer to di youth dem, so if yuh want contact dem and want a donate a thing to him, call him. Yuh know, Yeah, man. Yuh can help out di youth dem run it di same way. Yuh know, I know this man is a man of him word. Yeah, man. Nothing never change from we seh righteousness and we seh everything through righteousness. So it's not like we can change nothing because weh Jah want we fi do, we have to do, yuh know? Have to do it. That is it. As mi seh, number is 876, yuh done know, 529-5201. Yuh know what I mean? I-Marley, yuh done know. That is it. Check di contact and contact and mek we reason and talk. Yuh done know, life over death, good over evil. We love di people dem, yuh see it? Yes, sir. Righteousness. Righteous, walk and talk, yuh done know, Nico. Alright, that is it. Alright. So we deh here in Spanish Town, yuh know di thing go. And we deh inna di heart of Spanish Town, where yuh can see where yuh go and shopping and everything. We have things to buy, clothes to buy, food to eat, everything. And we have one of di rising stars dem, yuh know, from Youth on the Rise. One chip, but yuh know di thing coming up, don't it? Yes, and nuff a unu might see di face, unu hear di voice already. Now we see him pon Christmas list, unu see him pon D, and also see him on Key and Life in Jamaica. And he's one of di talent dem weh we definitely want fi give a strength, yuh know, weh di heights weh we can get fi reach him, because trust me, him very talented, but di youth dem don't have di push, yuh know, and in this time, that's why we have di social media, we can try to get dem any type of help dem can get, yuh know. So, Chippo Don, yuh know, how long yuh been doing di music now? Oh, so, can't tell, 'cause long time mi a do music. One time, mi likkle tune back, yuh know, yuh call mi inspire. Oh, yuh have to talk louder. I seh, right now, mi can't tell how long mi start. Yeah. Born, mi know mi ever do music, yuh see it, it's like, yuh see mi? Like mi born fi it, yuh get mi a seh? So yuh never see yuhself playing football or anything of those? No, mi never was my sport. That's my friend, yuh see? Mi never like football. Yuh see mi? And when dem invite mi about it, style dem, yuh see mi? Yeah, yeah. Like, watch it still, boy. Watch dem a play. So where yuh see yuhself 10 years from now doing di music? Mi see myself as a big artist now, by, yuh know, get mi a seh? Yeah. People fi look up to mi and know seh, oh, mi nah mock wid di thing, yuh see mi? Yeah, 'cause mi a songwriter, mi a mi own songwriter, nobody really write fi mi, yuh see mi? Oh, okay, so yuh write yuh own songs dem and thing? Yeah, man. So what kind of strength yuh really need fi help out wid yuh career? So, mi know, want yuh mek di people dem know what kind of strength yuh definitely need fi help out yuh career. Well, mi tell yuh di truth. Mi tell yuh what mi need. What mi really need right now, mi want some followers, yuh see mi? Mi want some people a follow mi all over, yuh see mi? YouTube, Instagram, yuh see mi? Okay. Yuh get what mi a seh? Yeah, man. And so, on yuh YouTube, much followers yuh have now on yuh YouTube? How much followers? Di highest followers mi have, like, what, subscribe? Yeah, subscribers. 346, something like that. Alright, and yeah, man, put in a lot in yuh music, so I understand when yuh seh yuh want more subscribers, yeah, man, can tune into yuh music. So give dem yuh spelling of yuh name, di platform. Yeah, man. Right deh so, man. Yuh done know a one Chippo Don, yuh see mi? One, exactly one. CHIPPO DAN, yuh see mi? Yeah. Yeah, man. Chippo Don, yuh see mi? Yeah, man. So as yuh can see, Chippo Don is one of di younger generation dem coming through di music. And when yuh have di younger generation choose music, we have to give dem di guidance because him never choose di wrong way. Yuh know, him seh music is di way. Yeah. Yuh know, because yuh know Jamaican system where it stay, yuh know. And everybody a go really have di way to find a job because through know di job system work. Yeah, yeah. Yuh know, most people try di music or di football. Dem try fi use dem talent fi get dem out. Yeah, but this Chippo a try use him talent now fi can help out himself and him family and him friends dem, as weh yuh see most. But him can't do it alone without unu. To be honest, yuh see mi, him need di strength. Him cannot do it alone without unu. And him born at di heart of Spanish Town, weh yuh know seh see a lot of things, a lot of violence, a lot of things, and him try not to follow di road deh. Right there. So music a di only way weh him can stay up on that direction. Yeah. And mi a beg unu fi reach out and try fi help him. If yuh can go and follow him, subscribe to his YouTube, follow him on Instagram, yuh know. One chipper than same way, yuh see mi? Yeah, we wanna keep di youth dem on di right direction, and di only way we can do that, we have to come together as people, yuh know, unu di viewers, unu can mek this work. If unu have any link, any connect, something weh can help him, because unu hear him talent, yuh know, sooner or later, mek unu hear him a voice, something weh unu can hear di voice, yuh know, because unu see di face, him very young and very ambitious, yuh know, so. Yuh see fruits yah so, chipper, so we a get some fruits, yuh know, 'cause we feel some pine. General, yuh have a sweet pine? Always have a sweet pine. Socks now, when dem eat dem, dem just start whine. Aye. Lyrics. So we deh right at di front of di bus park, this, right? Yeah, man, right in front of the bus. Spanish Town bus park. So, man, next to Bashco, yuh know? KFC World. Yeah, so we have KFC here, so we have Bashco there, over there, right there in Spanish Town, and it's a busy day today. And yuh see it's very busy today, and we a check one of di vendor dem out here, we a hustle and thing, and this is the way as well too. And him seh him have a sweet pine? Yeah. We have a sweet pine fi girl dem wine, yuh nuh know that already. Alright, mek dem know weh yuh have. Mek dem know weh yuh have. We have a sweet pine fi girl dem wine. See deh? Pine. Seh him have a sweet pine fi di girl dem wine. And what else yuh have fi di ladies dem? We have melon, man, dem love. Dem seh a popcorn favorite fruit, yuh know. I don't know truth it is, yuh know. Dem seh a this popcorn love, yuh know. Yeah. Like girl who love sell it. So if popcorn have a fan base, that means everybody go want buy melon. A melon, I would tell yuh. Yuh see mi? And di sweet grape dem. And di sweet grape. Yeah, banana. So mi want some melon, yuh know. Weh yuh do di melon dem? Weh yuh sell dem? 200 a pound. 200 a pound. So what size yuh call a pound? Pound is just a size. This now, some cheap, yuh see that. So mi give yuh fi 150. Alright, I want pine, I want pine as well, this side. 200 fi melon. Which one yuh want? Yuh want a food, yeah? Yeah, man. More yuh peel it fi mi as well, too. So yuh from Spanish Town as well, too? Yeah, man, straight Spanish Town. And this is the hustle? Life. The life. This is what yuh choose. Yuh know, and this man never choose a different direction, him choose fruits. So that means seh, yeah, man, yuh must healthy then, man. So all your girlfriend, she well healthy. Yeah, sexy. Alright. Like Pepsi. Fruits all the way. Mi see di man have him drink here, so him have grape in it. Yo, sometimes yuh have to flavor dem, yuh know? Yeah, look a Stone, look a 7 Up, look a grape up. Look a grape up. No? Take up weh yuh want, 7 Up and grape up. Take up weh yuh want. Sail out, sail out, sail out. I sell the plantain. So, oh, yuh sell di plantain? So tell dem exactly where yuh are right now. So if anybody weh watch di video see yuh, and dem want come circle fi di pine, di ladies dem want circle fi di pine, weh we go sweet, dem start wine. I will tell yuh. Yuh know? Straight in front Burke Road, man. JUTC bus park. Yeah. Can't lost, yuh know. Just follow di bus. So what alias name yuh go by? TT, man. TT. Yeah, hustler for life. Hustler for life, yeah. TT. Never choose the wrong way, yuh know. Yeah. Always a hustle fi di money, yuh know. It's the only way to come. Only way to come, we have to hustle, yuh know. Yeah. Can't just a depend pon one man. Him alone can't build di country. That's a true. Yuh know seh yuh are di first person mi hear literally. Can't depend pon one man, yuh know. Just a blame one man. Government, government. That's how him breed di mother. Yuh have to go out and help yuhself, yuh know. That's true. We sweat we get what? Yuh must get bread. Sweat we get we bread from. Yuh want money, 200. Well, 100 fi dem, man. 100 fi apple. Mi like that. So with that now, we seh that now, glad di youth dem can hear that fi know seh, yo, and most people. One man. We have to go fi weh we want, yuh know. And we have a dream, though. If we can cook some food and share out and dish out, we nuh have to do it, though. True, true. So long and wait pon one man. No, no. Hey, man, oh God. One man that we a wait pon, Almighty. Yeah. Can't wait pon. TT, a man born and grow in Spanish Town, right? Yuh know, yuh seh mi a man, mi a man, mi a woman. Oh. Yeah, a woman. Yeah, yeah, we shame our life, no time. Yeah. I see him with the image there. Yeah, man, I saw fi di image I stay. See there, see there. Somebody call me sir. Sir, my apology, yuh know, my apology. Oh, so she's out here. Yeah. Just appear, no. Okay, sorry. No way. Yeah, yeah. So she's out here upon the hustle, upon the grind, yuh know, and this is what she choose. She never choose no crime. Yuh know, and seh she have di pine. Fi mek di gyal dem wine. Wine, yuh see mi? Right there. Yeah, man. And we deh inspiring. So, what is Spanish Town like? Yuh know, for people who never been into Spanish Town. 'Cause yuh know dem only hear and dem hear di negative about Spanish Town, but more yuh tell dem di good part about Spanish Town. Spanish Town nice, yuh know. Yuh haffi choose a life, yuh know, and live down. Alright. A nuh di country weh wi come from, yuh know. A nuh Negril, a nuh Mobay, a nuh Spanish Town, yuh know. Yeah. Like, wi a di same kind, though. True, true, true. Just wi haffi know fi live. If yuh hurt a man, a man a come hurt yuh, yuh know, just come hurt yuh innocent. Alright? Right, right. Yuh haffi just live, though. Yes, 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 right, right. But wi live, man, mek crime stay, man. And wi nah live like no China, yuh know. Wi a live like seh wi a iron. Yeah, yeah, yeah. Yeah, wi a run di place, so wi just a live and die, yuh know. So wi haffi just live right and do di right thing. Do good and good, inshallah. Said so. Weh yuh reap, yuh sow, yuh know. Alright. And by Bible wi go by. Alright. Yeah. So, and this is what yuh deal with. So when yuh do something good, good will come. Alright. That's what shall return, di good. TT, big up yuhself, TT. So right now, mi a go sample da pine, yuh know. Yeah, man, di gyal dem just a wine fi yuh, eh? Hey, hey, yuh hear dat, Chippo Dan? Yuh hear dat, Chippo? Talented youth, yuh know, Chippo Dan, yuh know. Talented youth, and these are one community. Everything by time, yuh know? Yeah, yeah. Time is a master, yuh know. Alright. And everything nuh come from one man door, yuh know? True, true, true. So one take time. So one day him haffi shine, though. Alright, I hear that. Don't give up all di faith every time. Yo, mi come here so mi a get pure rhyme from TT when mi done. Time. Because mi time, yuh see mi? Pure rhyme like wi deh yah, wi a eat live. Yo. Skellion and time. Skellion and time. Give thanks, give thanks. No want nothing. Alright then, so wi deh yah rolling Chippo Dan. Dino 45. Dino 45. Not far from Kino, Dino. Kino. Man. Dino, Kino, link up. So yuh artist too? Producer. Producer, man, engineer. Yuh done know, producer, mi engineer. Yeah. Same way. So, artist dem weh want a young engineer, just link up, man. So yuh build beats and dem ting deh? Well, mi build beats, but mi a tell yuh di truth, mi nuh professional inna build beat ting, but mi have mi own beats. Weh mi can, yeah. So yuh getting there. Yuh haffi start from somewhere. Yeah, that is it, man. That is it. Somewhere, go somewhere, no? Go somewhere, go, yuh get somewhere, though. So that is it. Give a shout pon yuh Instagram, YouTube, anything. Alright, yuh done know a Dino 45 pon Instagram, YouTube, TikTok. Just search fi Dino 45, yuh find mi. Yuh waan comment pon none a mi YouTube ting dem. Just do di right ting, like, subscribe, share, same way. Same ting fi Instagram, TikTok, same way. Love everybody weh do di right ting, though. Alright. That is it. So wi had a day in life in Spanish Town with di Chippo, yuh know. Get fi understand di youth with di talent, yuh know. Want fi know di dream. Yuh see mi, di struggles weh dem go through right now, because Chippo dem see it, but dem only see di outside, yuh know. Yeah, yeah. But dem don't know wah a gwaan inside, yuh know, Chippo. Man, mi go tek out di inside, yuh know, man. Mi waan see inside, yuh see mi? Just follow mi, I wanna see inside, yuh see mi? 'Cause dem might see, I'm saying, everybody have a story, yuh know. Yes, I. Yuh know, follow mi, yuh can go see it, yuh know. Yes. Brother, so, man, one Chippo Dan always. I'm gonna say a lot of di viewers dem, yuh know, dem really, really tek into yuh, yuh know, but mi know seh dem woulda waan know something more about Chippo, yuh know, who is Chippo? Yeah, man. Yuh know, who is Chippo Dan? Yeah, man, Chippo is a jovial youth, yuh get mi a seh, good artist, yuh get mi a seh, good friend too also, yuh see mi? Yeah, man. And mi So yuh come up with di name Chippo Dan? Well, yuh know seh, a one night mi and mi friend deh a studio and dem time deh mi name Blazer, yuh see it? Blazer. Yeah, man, so soldier come inna di place and a seh, yo, but mi and mi friend did deh and a seh, we frighten when we see dem, yuh see mi, 'cause dem come in intimidation, yuh see mi? Oh, oh. Gun inna face and way, way, way. So we start tell dem seh we artist and support di dawg and producer, yuh see mi? Yeah. Yeah, man, so him did deh and him a seh, yo, run a tune weh mi hear, and mi just sing a tune, so him a seh, yuh tough, yuh see mi? Yeah, so him seh, yo, what yuh name? Mi seh, Blazer, him seh. So, who name Chippo Dan? 'Cause if I hear mi, it's first time mi sing, him hear mi call Chippo Dan name, yuh know, yuh see? Yeah. So, who name Chippo Dan? And mi seh, mi nuh know who name Chippo Dan, yuh know, yuh see? So, why yuh seh bout Chippo Dan? Mi seh, mi just always a call a name, then mi song, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see mi, mi nuh know, yuh know, yuh see? Fi no reason, just a call di name. Yeah. So him seh, yo, so why mek yuh nuh name yuhself, so, yuh see? Yeah. Yeah, man. So, so come just give yuhself di name, Chippo Dan. Yeah, man, yuh see? So, yuh know, research dat, Google it fi see what it really mean, 'cause, yuh know, people a go ask, yuh know. Yeah. Yuh see mi? Chippo Dan, yuh know. Yeah, man, but my meaning when mi a teach, my music, mi a seh mi cheap, yuh see? Okay. So my, dat a my meaning when mi get from my name. But I go pon di ditch. Yeah. Yuh see mi? I never search up di ting as yuh seh, yuh see it? Yeah, yeah. Wi done know di ting though. So wi know mi cheap up there when it come to music. Yuh get mi a seh? It make sense, yuh see mi? So, yeah. Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better